DZGB Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Juan, masdan mo sina. Kung ako dahil na, dahil mo siya pagpabayaan. Ina, ako mo siyang sarong tunay na. Mga banal na kasuratan, dramang pangmahal na daw nadulot sa Indokan People's Broadcasting Network. Ang kasaysayan sa buhay ni San Juan. Aram kaya nindo, kung kisa'y pinagtiwala ni Jesus ang sayang ina, kaya itong madali nang mabutan oras na sayang paghali. Ipinagkatiwala niyan sayang mahal na inang si Birhen Maria, sa namutan niyang disipulong si Juan. Talagang ang disipulo niyang ini, harani sa sayang butas ng puso. Kung sa indong pagmasdan, ladawan ni Jesus, asin ang sayang mga disipulos, maripar nindong haraming marhayan pagkalubos sa San Juan sa sayang kagurangan. Ini bako sa nagkatagbo lamang. Kung minsan pangani, kita may nahihiling na mga salampati sa litrato ni San Juan. Alagad, ang sayang tunay na tanda, iyon sarong agila. Dangugon niya to ang sayang kasaysayan. Ako'y pinangaki sa may baybayon kan dagat na napabantog dahil kay Kristo. Ansa ko yang enot na harong sa Betsaida, sa may parting sirangan ng luwasan kan salog Jordan, sa dagat kan Galilea. Ako'y pinangaki kay itong panahon na siguro pinili na ako mabuhay. Kapanahonan ko sa Jesus kan Nazaret, Juan Bautista asin Pablo kan Tarsus. Gabusinda na ikong marhay na kamidbid. Ansa kuyang ama si Sibidi, asinan sa kuyang ina si Salome. Ferming pinag-uurlayan, kan mga madudunong ang relasyon kan sa kuyang inang si Salome kay Birhen Mariang inaning Jesus. Dahilan kasinda talaga magtugang kung kaya kami ni Jesus magprimo. Alagad, bako ang sabuyang pagkaparyantas na yan ang mahalaga. Lalong mahalaga ang relasyon kan sa kuyang puso kay Jesus. Ang sa kuyang ama na sarong matibay na parasida. Ang nagturo sa kuya, asin sa kuyang tugang na si Santiago, kan gabos dapat maaraman manood sa pagsira sa dagat. Ang pagiging parasira iyo ang sa kuyang nagimatahan na trabaho. Kanako nag-iedad pa sa nanin 13 anyos. Linakaw ko ang may 100 na milyas nganing makaabot sa Jerusalem asin sa templo. Tanganing tunay na maging miyembro kan simbahan. Aki pa ako itinro na sa kuya kan sa kuyang mga magurang ang manood sa lumang tipan. Dahil ninday pinagtiwala sa simbahan ng pagturo kay ni. Pinadakulan ninda ako na may paglibid sa Diyos.
Asin sarong aldaw kay to. Mienras na ko nagyalakaw. Sisay kaya siya? Sisay ka. Ika na kaya ang Kristo? Bako ako ang Kristo. Kung siring, sisay ka talaga. Ika kaya si Elias? Bakong ako. Ika kaya ang propeta? Bako. Sisay ka talagang magsimbag sa mga nagsugo sa muya. Ano ang sinasabi mo manungod sa Nazareno? Ako ang tingog din sarong nagagrangay sa kapatagan na nagsasabing hawanan ng dalan na agihan kan kagurangnan. Siring kan sinabi kan profetang si Isaias. Natatay ka ng bunyag, kung bukong ikaw si Kristo, si Elias o ang propeta. Ako nagbubunyag sa paagi ng tubig. Alagad, mapapasaindong balakid, anday nindo na mimidbid. Siya na maabot na kasunod ko. Ug na pinili isa sa kuya. Nasa sa iya, di ako dapat maghubad kan gapos kan sayang mga tanda. Masdanindo ang kordero ng Diyos, nang hugas sa kasalan kan kinaban. Siyan sa kuyang bot sabihon kan sambiton ko na, kasunod ko na ang sarong tao na nayot sa kuya. Alagad tanganing siya mamibid sa Israel, sa kuyang bubunyagan nin tubig. Masdanindo ang Espiritu, na siring sa sarong salampating naglalayog, na paibaba hali sa kalangitan, asin sa saiya, luway-luway na duminapo. Siya, dahil ko namimidbid. Alagad siya nagsugo sa kuya, na magbunyag sa paagi ng tubig, na nagsasabing, Ang mahiling lobaan ng Espiritu, asin siya maghiro. Siya ang mabunyagan ng Espiritu Santo. Kaya, akong mga kasaksi, nagpapatunay na siya ang Ama ng Diyos. asin sa muya mananggad na namibid na si Jesus, akin ng Diyos. Ako napabilang sa sayang mga tagasunod asin sa daw. Naimbitaran kami sa sarong kasalan sa lugar kan Galilea. Ito na nina ni Jesus, na si Birhen Maria. Dahil sindang pagkahirak. Babae, ano ini para sa kuya? Dahil pa minabot ang sa kuyang oras. Mga pagiliba, gibuhon nindo ang anuman sa iyang sabihon. Iba po rin anong natapayan na naghanda sa kawaliang panghugas ng mga Hodyo. Ang kada saro, may lang na duwa o turumtakan. Paano nindo, nintubigan mga tapayan? Kung nindo ang mga tapayan na panunin tubig, asin sa indong niya tubang sa pamayukan ka fiesta na ini. Uya po ang tapayan na ipinapanon nindo sa mayan ng tubig. Masira mo nga arat na ini. Managong man arat na ini. Tigisan mo pa. Tubig na binabdak niya mo sa tapayan. Marhay ka yan. Makaulay ko ang lalaki. Aramon ko sa iyo kung sa inhari ang managong na arat na ini. Na. Siling kayo niya sa indong kinibo. At enok na niluwas kang gabos iyo ang marhay na arat. Asin, kung dapol na ang nainom ka mga tao,
sa kailuluwas ng matabang. Alagad, itinago mo ang marhay na arat sa iyong itinaos sa kuyat ngayon. Ini ang primerong milagro na ginibo ni Jesus duman sa Galilea. Asin ipinahiling niya ang sayang kaugmahan. Kaming mga tagasunod niya, nagturugod sa iya. Alagad matapos ang magkapirangal daw, may pamayo ki mga Hudyo, ang duminulok sa iya. Lalaki, naraman niya mo na kasarong maestro na halis sa Diyos. Dahil daing nakakagibo, nin mga ngangalasan siring kang ginibo mo. Kunday kay ba niya ang Diyos? Katotohanan sinasabi ko sa imo, na ofera sa sarong tao, na pinangaki liwat, dahil siya makakahiling kang kahadian ng Diyos. Paano ipinangaki ang sarong tao kung siya gurang na? Pwede bagang makabalik liwat sa tulakan sa iyang ina, tanganing liwat mamundag? Katotohanan sinasabi ko sa imo, ofera ng tao pinangaki ng tubig as in espiritu, dahil siya makakalaog sa kahadian ng Diyos. Asin ang pinangaki ng laman, totoong laman. Asin ang pinangaki ng espiritu, totoong espiritu. Dahil ka magkalas, sa sakuyang sinasabi sa imo, kinakaipuan mo ng God na kamoy pangakiliwat. Naguhuyo pang paros, kung sa niya gusto, asin madadangag mo ang sayang hubrob. Alagad, dahil mo aram kung sa'in magahalik, asin napapaduman, siring man, ang nangyayari sa kada ng mundag sa espiritu. Paano nangyari ang mga bagay na ini? Ikaw, maestro, kan Israel, as hindi mo naraman ang bagay na ini. Katotohanan sinasabi ko sa imo, ang samuyang ipinahayag, naaraman niya mo, asin pinatutunayan kan samuyang na hiling. Alagad, dahil mundo na ako ang sabuyang pagpapatunay. Kung sinabi ko sa indo ang mga bagay na ini na manungad sa daga, asin sa rin indo paniniwalaan. Paano paniniwalaan indo? Kung sabihin ko sa indo ang mga bagay manungad sa langit, asin ding nagsakat sa langit, kundi itong naghali sa langit ang aking yung tao na nasa langit. Asin kung paanong itinaw ni Moses sa lantad ang halas, kay punin ang itaas ang aking yung tao, tanganing ang sisema na magsasamba sa iya, maggamit ng buhay na ding katapusan. Dahil siring na lamang ang paggamot ng Diyos sa kagabsan, kung kaya itinaw niya ang bugtong na aki. Tanganing nga si Sayma na magsamba sa iya, dahil maparaot, imbis na magkamit ng buhay na rin katapusan. Dahil ang dahil sinabi ni Diyos sa mundo ang sayang aki, nganing hatulan ng mundo, kundi ang mundo, may ligtas sa pagi niya. Sintayan ang Ebanghelyo, nin pagkamot na ipinagpahayag ni Jesus sa kagabsan. Lord, nga itinutugdo sa moyan kapakumbabaan, asin minsan kaito. Kanday akoon si Jesus kan mga Samaritanong siyang nag-imbitar sa iya. Ako ang labis na nando. Asin sa kuyang nasabi, Kagurangnan, gusto mo daw na magpababa kami nin kalayo hari sa langit?
nganing tunawin sunda? Kami pang mga tagasunod niya ang pinagsabihan kang kagurangnan. Pinagpataanan kami niya. Siya man day sinugo ka nama nganing tunawan ang mundo. Kundi nganing sa paagi niya, may ligtas ang mga nagkakasala. Asin sa sarupang okasyon. Kuya, ang sa inyong bisita sa mga pabrikano asin mga pagkasalan. Anday mga helang, day nangangay po ng mediko, kundi ang mga may helang. Alagad, mag-isip ka mo. Asin sa inyong pag-adalan kung ano ang kalugan kainin. Hirat ang gusto ko, asin bakong dagit. Dahil, dahil ko nga padigdi, nganing apudan kan mga hustisya, kundi ang mga makasalan. Kaguranan, nagdadan pa sana sa kuyang aking babae. Mas danbunin doon sa kuyang aki. Itatungupuan sa imong kamot sa iya. Asin, siya mabubuhay. Umiba ka po sa kuya. Sisi ang taong ini. Inyato siya midbid. Nga niyon siya, kay puan mara maninikan sa tuyang hadis sa saserdote. Siya, talagang nakakarahay kan mga maihelang. Pero, kudya na sa iyang pagabot. Kada na naaki kan sa tuyang ang... Naniniwala ko sa iyang kapangyarihan. Ako, day naniniwala. Mas danyato kung mabuhay ka ni Jesus na yan ang saronggadan. Bakong ganda ng daraga. Siya natuturo. Ngunyan, magrulos ka mo. Naniniwala kayang maumayang pa yan? Talagang gada na laki ni Iros. Mapapabangon pa daw ka ni Jesus na yan ang saronggadan? Marataday. Kung ano-anong kalukuhan yan. Hihilingon ko na. Sinabi ko sa imo, bumangon ka. Kaguranan. Kaguranan. Iminuplat ang mata kan sa kuyang aki. Ama ko. Sa'yo na ko namumugtak. Sa kuyang aki. Buhay ka. Oh, ikaw talaga buhay. Ikaw sa iyong binuhay. Hinapos lamang ni Jesus ang sa iyong mga kamot. Nabuhay ka na. Salamat sa imo kaguranan. Pabinuhay mo ang agi kong kadana. Salamat. Salamat sa imo kaguranan kong Hesus Kristo. Padagos ang kagurangnan sa sayang paglakaw. Asin sa kadalakan niya. Sa kada gibo niya, itinitindog niyan sarong kastilyo nin pagtubog.
hanggang sa siya liwat na magduman sa Bitanya. Ano kaya ang dahilan ta? Di kita'y naatubang ikagurangan. Ano yung sinabi mo sa inyong pinagsugo? Pagkumanan nga nga lang. Siliwanag ka sa kuyang ipinasabi. Si Lazaro na sa inyong mahal, may henang. Pero makakamindoan sa iyang simbag. Kung paniniwalaan niya to ang mga barata, ang gusto mong sabihin, tubang ko. Nakauron talaga kan sa inyong sinugo si Jesus? Oo, Marta. Ang kakurangan nasa bitaberna. Pero di siyang anuman na ipinasabi niya sa tuyang sinugo. Kundi ang hilang niya dahil matatapos sa kagadanon. Dahilan iyan sa kaugmahan ng Diyos. Iyan lamang? Sa likod kan sa kuyang pagkiulay na si Lazaro sa kuyang tugang, ganawon niya? Ako man. Dahil ko maintindihan ang sinabi ng iyan. Pwedeng sarang bagay lamang ang nakakapubang sa iya sa pagdigdi. Gagapon siya kan mga taong taga-serdote. Nakakangalas. Di ako maniniwala na iyan makapugol sa iya. Kaya po ni kadapat na na sa iyang pagtabang, iyan talaga ang magiging dahilan. Ang taong ini ay nababakay. Oh, kairat-kairat na Lazaro. Ang kagurang na naminabot na. Pero, ito na sa iyong pag-abot. Ang saktuyang tugang. Apat na aldaw ng bangkay. Magkulugan sa kuyang puso sa pagmundo. Ikaw na lamang, Marta, ang magsabat sa iyo. Sasabat ang kakurangan. Kung ikaw siya na nag-abot tulos, siguro na gadan si Lazaro. Marta, may tingog ng pagbago ang sa iyong sinasabi. Alagad niyan. Bako ako kagurangan. Ano man ang sa imong hagadon sa Diyos, itatao niya sa imo. Ang tugang mo, mabubuhay liwat. Iyan sumuyang naaraman. Sa pagsirang giraray, sa ultimong aldaw. Ako ang buhay. Asin ang pagsirang ng liwat. Arang na niya mo iyan, kagurangan. Buwas ka. Ha? Binuhay ni kagurangan si Lazaro. Binuhay niya! Kadakul talagang bagay ang nangyayari kung gusto kang kagurangan. Padagos pagiraray nin pangalan si Jesus. Kung siya magtaram, sa paagi nin mga pasaring uyan sarong pasaring na may koneksyon sa pagkamot kanama sa aki. Kung ang saro sa Indo, may isang gatos na karnero, asin nawaraan saro. Dahil niya kayabayaan ang 99 sa bukid, tangaling hanapon na nawara hanggang nini magawa. Kung makuha niya, maugmang papasan nun sa baga.
Asin pagabot sa harong apudan ang sayang mga amigo, asin mga pagtaraid, asin sasabihin sa inda, magipagugma ka mo sa kuya, dahilan, nakuha ko na sa kuyang karnirong nawawara. Siring man, sinasabi ko sa indo, na sa langit, magkakigwa ni Nurog na kaugmahan, dahil sa sarong makasaalan na nagbabasol, kaysa 99 madanos na dahil nga ngayon punin pagbasol. Aram kaya nindo ang dahilan kung ngata ang pasaring na yan na sabi ni Jesus. Dango nindo. Ama, itaw mo na sa kuya ang parting kayamanan ko para sa kuya. Kung yan ang gusto mo, yan ang gibuhong ko, aki ko. Maluman ako sa sarong harayong lugar. Asin, dumang ko hahanapon sa kuyang swerte. Nasa sa'yo mo yan, aki ko. Naubos na sa kuyang namanas sa kuyang ama. Asin mo niya na ano sa kuyang ikibuon. Nagugutom ako. Tayo ko naman ata ka lang ini. Malayo ko diyan. Kailangan ko magutom mo. Hinihingi sa kuya ng ginigibo. Kakaon ako ng mga ubak ng pinabawag ka sa mga hayop. Hindi sa duman sa kuya ng ama sa iyang harong. Kanakol siyang surugoon. Mas may sobrang pagkaon. Dito sa ako naman. Ako naman hindi. Magkakita na sa gutom. Alam ko na ang dapat kong gibuhan. Paano ba na ako sa kuyang ama? Sige na. Ako na ako sa iyo. Akuan ako niya. Kasi panatawanan sa kuyang mga kasalanan. Makagad ako ng tawad sa iyo. Ama, nagkasala ako. Ako kontra sa langit na Jesus sa imong pagmasid. Tayo na ako nababagay. Napod na aki mo. Gibuhon mo na lamang akong saro sa imong mga surgon di bisarong. Aki ko. Aki ko. Marahit na nag-abot ka. Salamat. Salamat sa Diyos sa imong pagbalik, aki ko. Hala, madali ka mo. Dahang digdi ang pinakamaginagubing asin isulog nindo sa iya. Bugtakan nindo nin singsingan sa iyang mga kamot. Asin sandalyasan sa iyang bitiis. Kwahon na sinbunon ang pinakamatamang baka. Magkaraong kita sin magugma. Ano kaya sa indang ginigibo? Garong may kaugmahan sinda. Nata. Rumani ka digdi. Nata, ano ang nangyayari digdi? Dahil po nindo aram, Ano? Ano? uminabot na sa imong uhod na tugang. Ano ang ginigibo kan balasubas na yan digdi sa muya?
Nagbalik na po siya digdi sa indot nganing digdi nagiraray mag-stop. Kuhaon mo ining dako. Asinitago mo sa arong. Di ako mauli sa arong na iyan. Di ko gusto ang ginigibong nindang yan. Ug bumalik di ka, agi ko. Nga ba, tamahali ka. Si Isayan maugma sa ginigibong mong iyan. Ako aniyon sa saindong sakop. Kadakol ng tao na ako naglingkod sa imo. Alagad day ako nagsuhay sa imong pagbuot. Pero day mo ako tinawan, nuwarin pa man maski sa sadit na kanding. Nganing ipagorgulyo ko sa sakuyang mga amigo. Alagad ngunyan na minubot na aki mong balasubas na nagtimasakan sa imong kayamanan sa mga mararaot na babae. Ipinabuno mo pa siya kan pinakamataba mong baka. Aki ko. Ikapirmi kong kaiba. Gabos na sa kuya mga sadiri nasa sa imo. Siling pa man, kita dapat na magumpa. Dahil ang tugang mo ini, nagadanasin na buhay liwat. Nawara, asin siya na ako. Ipinahiling sa tuya ni Jesus kung gurano kita kamahal sa iya. Maski na siya sa tuyang pinalikudan, siya yaon pagiraray. Siring sa sarong marhay na ama, na dai nagpapabaya sa sayang aki. Ferming handang mag-ako, asin magpatawad sa aki, na nagbabagong buhay. Ang bilog na buhay ni Jesus, sayang idinulot sa pagkamot, asin pagpapatawad. Ang pagkautob kan pagkamot na yan, napatunayan kan siya maganan, alang-alang sa tuya gabos. Oh, talagang day ko malilingawan. Anal daw na ito, kan sinabi ni Kristo na kaipuhan siyang pumaduman sa Jerusalem. Tangani magdusa sin maganan. Day kami makapaniwala kay ito. Day naiintindihanan sayang sinabi kay ito. Kanakuwasin sa kuyang tugang na si Santiago, maghapot sa iyasin sa muyang sinabi, Maestro, gusto niya mong gibuhon sa muya. Anuman nahagadon niya mo sa imo. Hinagad niya mo sa iya na itao sa muya, na kami makatukaw. Ansaro sa sayang to. Ansaro sa sayang kaugmahan. Alagad, sinimbag niya kami nin siring. Daw nung dinoaraman ang sa indong nahagad. Makakailan daw ka munin napdo na sa kuyang iinumon. Dahil niya mo maintindihan ang tunay na kahulugan kan siyang sinabing ito. Dahil pa man nakakalihis ang sarong taon. Kanito sayang sabiyon sa muya. Nangyari na ini. Uminabutan al daw na kami itoon pasapuon ka ng krus. Asin, nakatinggalag sa muyang kagurang na nakakugos sa krus. Kan banggilang na nakaagi, nakataig niya ako sa paghinda. Alagad nyo niyan sa sakuyang pagmamasid sa iya. Juan, dahil mong pagpabayaan sina, kung ako dahil na, ina, nabidon mo siyang siring sa tunay na akin.
Dios magputukan sa moyang daghan sa pagmundo. Kan si Jesus magadan asin ilinubong na Joseph asin Nicodemus kan madali nang magsubsuban daw. Ngunyan ko pa sana na isalaysay sa indo ang bagay na ini. Na di ako nagluluha. Dahilan siya nabuhay liwat kan Domingong aga. Kaidtong kainot inutang Pasko. Ning pagkabuhay. Nahiling ko siya giraray. Bako sa sarong abang kamugtakan. Alagad sa bilog na katuninungan. Nahiling ko siyang suminakat sa siyang harong. Duman sa kalangitan. Anon sa imong namatian, kan kamo itunduman sa pon kang krus? Kuta na. Nakaiba ko kamo duman sa pon kan krus. Mas kinadiit na panahon man lamang. Siring sa kuya. Mapapangalas kamo kung sa indunang mapatunayan kung gurano kadakula asin kung gurano ang pagkamot nin Diyos sa mundo. Asin sa makasalan. Pwedeng sabihon nindong ako may kahambugan sa pagsambit ko sa sakuyang sadiri sa Ebanghelyo na tagasunod na minahal ni Jesus. Ini ba kong paghambog? Ini ang hari din tunay na pananarig nin sarong Kristiyano. Dai magkakaiguanin pananarig kunday yan. Kamuman, mahal niya. Sisay man kamo, wanumanan sa indong abutan. Ano naman kaya talaga ang sa imong may papasunod sa muya? Uyan sarong tataramon na makapagtataw sa indonin kalingaan. Kamu kaya tinalikudan kisarong namumutan. Rondo mo nindong kamo namumutan ng Diyos. Dahil kamo nakakasiguro sa maabot na panahon. Mahal kamo kan Diyos. May nagibo kamong kontra sa gusto ng Diyos. Kamo namumutan pagiraray niya. Isurat nindo sa likod kan saraw nindong retrato kan siring. Siring kan sa kuyang ginibo. Si Juan ang mahal ni Jesus. O kung anuman ang sa indong pangaran. Iyuan sa indong isurat siring kan si Maria ang mahal ni Jesus. O si Juanito ang aking mahal ni Jesus. Masdan kung ano ang mahihimo kay ni sa indo. Asin kung sa indo mahiling kung gurano ang pagkamot nin Diyos sa indo. Bako kaya na siya man dapat nindong mamutan. Asin kung kamo napatindog duman sa puon kan krus. Asin kunan sa indong bilog na pagkatao napatos kan pagkamot nin Diyos. Maiintindihan nindoan sa kuyang sinurat sa sakuyang enot na surat. Mga namumutan, kung kita siring kay ni kamahal nin Diyos, kita man nababagay, magkaminuutan sa kada kapwa saro sa satuya. Ang sandupong na dangog, iyo ang pangmahal na aldaw na drama. Dulot sendo kan People's Broadcasting Network. Ang kasaysayan sa buhay ni San Juan. Mga banal na kasuratan, karong dramang panradyo, tinundugan na sintinawan buhay kan mga minasod ng mga radio drama stars na sara Ben Barameda, Lowe Año Nuevo,
Rose Victoria, Roy Valces, Donald Cox, Ampi Vergado, Flor Bulan, Mel Manahan, asin ang sa inyong lingkod, Art Usia. Script translation, Conrado Velces, technician as in sound effects, Manuel Manlangin, pinapatan nin musika ni Toy Velces, technical supervision ni Tony Rolfo as in Ben David Jr., direksyon ni Humerto. Gibo as in produksyon kan People's Broadcasting Network. Magdagog iraray sa aga, sa siring na oras, sa pangmahal na aldaw na dramang sa mga banal na kasuratan. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule.